محمد صلى الله عليه وسلم، عبد الرسول البرسل والحاتم القدودي، ومن شيخ قدر الدين وحضرة الشيخ محمد سلمان الملا، حضرة الشيخ سيدنا عبد الله بن جري، حضرة الشيخ سلام واربين أسماء الفنجر، حضرة الشيخ أبو عبد المجلل المجري، مشايخنا ومعلمينا وشيوخنا وذريتنا، الله يغفر لهم ويرحمهم ويبلغ درجاتهم الجنة، وينفعنا بالسلام والبر وعلوم ديننا وأخرى. لأبنا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأرواح جميع بلدة نفسنا والمسلمين، يغفر لهم ويرحمهم ويبلغ درجاتهم بالجنة. ولنيتنا الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والموت الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Sampai halaman 149. Dan ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiada syukur orang itu akan Allah apabila ia kada syukur akan segala manusia. Maka dijadiakanlah syukur itu akan segala manusia itu akan suatu syarat di dalam mengsorkan akan syukur kepada Allah. Jadi salah satu syarat syukur lawan Allah artinya bersyukur lawan manusia. Apabila ma lam yashkurullah, ma lam yashkurun nasa lam yashkurullah. Siapa nang kada berterima kasih atau kada bersyukur lawan manusia, maka orang itu kada dihitung bersyukur lawan Allah, walaupun orangnya ahli ibadah. Dan dijadiakan akan sawab oleh Allah atas syukur itu tiada dihadapakan ia melainkan bagi orang nang syukur ia akan segala hambanya. Artinya dibari ganjaran, orang nang maaf syukur itu dibari ganjaran apabila urang itu bersyukur lawan segala hamba, artinya lawan makhluk tuh. Inya lawan manusia. Sekalipun inya bersyukur lawan Allah banyak, tapi lawan manusia kadada. Nah, itu kurang syarat namanya. Dan berkata, wahai, ya kah? Dan wa kanat hiya fi dzalikal waqti mustamihatan an syahidiha ghaibatin anil asari falam tashhud illa al-wahidal qahhar. Dan adalah hanya saja Aisyah pada ketika itu diambil ia daripada pandangan, maka tiadalah baginya itu ingat nang lain daripada Tuhannya. Dan inya ini, Siti Aisyah ini, gaib ia pada segala athar atau alam dunia atau selain pada Allah, itu ngarannya asar. Jadi Siti Fatimah pada waktu itu, Siti Aisyah pada waktu dipanderi oleh abah sidin, yaitu Abu Bakar, tentang Rasulullah itu kamarian. Karena apa? Karena di zaman itu urang kafir Makkah, Madinah ingkar lawan Rasulullah. Lalu dikarenakan Siti Aisyah ini istrinya Nabi dan anak dari si Abu Bakar, lalu Abu Bakar ini memberi nasihat lawan anaknya supaya jangan taumpati urang kafir. Urang kafir itu ingkar. Walau kanapa? Karena dihayakan kalau pina taumpat. Kanapa? Karena urang kafir ini jumlahnya sing banyakan. Makkah Madinah kafir aja lah. Nah, nang ditakutakan kena Aisyah ini umpat jua, umpat jua. Sedangkan Siti Aisyah ini istri Rasulullah, tuh kisahnya itu. Lalu ujar sidin, hanya saja oleh Siti Aisyah pada ketika itu diambil ia pandangan, maka tiadalah baginya itu ingat nang lain daripada Tuhan, lagi gaib ia daripada segala alam. Artinya, nang diingatnya pada waktu itu, pada waktu bapander lawan kuitannya, dan pada waktu mandangar pamandiran tentang Rasulullah, nang didangar oleh Siti Aisyah bukan nang lain. Walaupun nang bapander abah sidin pada zahirnya. Tapi pada pandangaran Siti Aisyah kadada nang lain itu gaib. Ia daripada segala asal maka tiadalah ia dipandang nang lain daripada Tuhan nang Maha Esa. Lagi ia itu Allah Ta'ala itu amat keras atau amat kuasa daripada tiada i'tibar dengan nang lainnya, dan inilah nang terlebih sempurna daripada segala maqam di dalam halnya, yaitu maqam baqa, yaitu maqam bapaknya, yaitu maqam Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Jadi maqamnya Siti Aisyah ini dipanderi oleh Abu Bakar karena pada waktu itu Rasulullah menyampaikan wahyu. Wahyu nang turun lawan Rasulullah pada waktu itu ayatnya ini masalah nang urang kafir kada katuju lawan nang pulang mendangar wahyu nitu asalnya sudah ingkar batambah ingkar, jakanya ingkar aja batambah kada katuju, sudah kada katuju, kada katuju mendangar pulang anu wahyu atau ayat nang tentang nang melarang tentang gawian-gawian nang digawi oleh orang kafir. Sarik ya batambah orang kafir nih. Karena kabanyakan nang sarik, sarik, gerunum-gerunum. Lalu Abu Bakar mendangar. Lalu ujar Abu Bakar lawan anak sidin, yaitu Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, ikam umpati Rasulullah walaupun pahit adanya. Sekalipun aku ini mahayakan ikam ini taumpati urang kafir, karena orang kafir ini banyak jumlahnya." Nah, itu Rasulullah sarongan satu. Aku takutan ikam tergelincir. Sedangkan Siti Aisyah ini lawan Rasulullah ini, melihat Rasulullah itu Siti Aisyah ini sudah melihat kada seperti nang diucapakan oleh Abu Bakar. Kenapa? Karena Siti Aisyah ini diberi oleh Allah maqam baqa bil ghaib. Nah, maqam baqa bil ghaib. Artinya, nang diingat oleh Siti Aisyah ini pada Rasulullah itu cuma Allah. Jadi pada waktu itu Abu Bakar bapander, sidin menjawab, "Nggih, kada usah, artinya kayaknya biar kada pian padahi gin, ulun tetap umpat Rasulullah." Kenapa Rasulullah ini satu, sidin ini Nabi dan Rasul. Yang kedua, oh, sidin ini manusia pilihan. Urang jadi nabi itu pilihan. Nah, itu. Dan Siti Abu Bakar ini belum kada tahu suhud hati dari Siti Aisyah. Bahwa sini Siti Aisyah ini suhud hatinya baqa bil ghaib. Memandang Tuhan nang kada kalihatan. Jadi inya sidin Siti Aisyah ini melihat apa aja oleh mata panjanak, di dalam mata panjanak ini kadada di dalam hati. Artinya, jakanya urang belajar tauhid lah, atau urang mengamalkan tauhid, sidin ini duduk di maqam wujud. Wujud artinya Allah Ta'ala ada. Mustahil Allah Ta'ala tiada. Maka dalilnya, Allahul ladzi khalaqas samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma. Dan Allah Ta'ala jua nang menciptakan tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi dan barang nang di antara keduanya. Maka wajiblah bagi orang nang beriman dan percaya lawan Allah bersifat wujud atau bersifat ada, maka ia selalu ingat lawan Allah pada setiap sesuatu nang maujud ada adanya. Nang maujud itu artinya pada sesuatu nang diadaakan. Nang diadaakannya apa? Alam semesta. Nah, jadi maqamnya Siti Aisyah ini kayak itu. Apa aja nang alam nang diadakan oleh Allah. Nang artinya nang barang nang diadakan selain pada Allah, nang diadakan selain pada Allah itu ngarannya alam semesta. Mata sidin maitihi apa-apa nang ada di alam, tapi hati sidin nang diingat pada setiap melihat nang ada, selalu ingat bahwasanya nang ada ini diulah oleh Allah. Melihat mata sidin lawan batu, hati sidin ingat bahwasanya batu ini maujud, diadaakan. diadakan. Arti diadakan tu artinya kada kekal. Berarti ada nang mahada, malihat nang ada. Apa aja nang diadakan? Kendaraan, duit, batu, tanah, oleh Siti Aisyah. Apa aja mata sidin memandang, apa aja talinga sidin mandangar, suara apa aja, atau apa aja nang diraba sidin, nang kawa dirasa, dijapai, dirasa di dalam hati sidin, walaupun nang dijapai ini batu, tanah, buku, kertas, kesemuanya itu hukumnya maujud, diadakan. Setiap menjapai, hati sidin ini ingat lawan nang bersifat wujud. Artinya Allah nang ada. Jadi melihat apa nang di maujud, maujud ni ya nang diadakan, termasuk batu. Melihat batu mata, hati ingat Allah nang maadakan batu. Ini maqam Siti Aisyah. Abu Bakar ini sebagai manusia kan, dan Siti Aisyah sebagai manusia. Jadi si Abu Bakar ini kada nyaman kena lawan Rasulullah, lalu menakuni atau menagur Siti Aisyah. Karena pada waktu itu ayatnya, wahyu nang turun lawan Rasulullah itu pada waktu itu ayatnya itu sesuatu nang kada katuju urang kafir. Nang kadada wahyu aja, wahyu kada turun aja urang sarik sudah. Apalagi ada wahyu nang turun, wahyu nang turun ini pulang balawanan lawan nafsu bubuhan, lawan kainginan bubuhannya. Kan kamarin kayak lah, awal-awal urang handak manjalani jalan akhirat disuruh malawani nafsu atau kainginan. Contoh waktu beribadah lah, sampai juhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyaman banar tuh guring. Tuntung juhur pulang, ngantuk banar pulang. Tuntung juhur kada mangantuk sampai ka asar. Urang ajan kena mangantuk pul. Nah, itu ganggu kalo tuh. Karena sidin malihat Aisyah, Siti Aisyah ini manusia, kalau karena kamanusiaannya nang timbul maumpati panderan urang nang banyak, bah urang kafir banyak lah. Nah, kalau pian terpengaruh sebagai manusia kan sidin bertanggung jawab kepada anak sidin. Nah, sidin. Tapi jawaban sidin apa? Jawaban Siti Aisyah, ujar Siti Aisyah kamarian, artinya Rasulullah ini urang bujur. Nang kadua, Rasulullah ini nabi dan rasul, utusan Tuhan. Nang katiga pulang, Rasulullah ini adalah anu urang nang maksum. Kada mungkin aku, ujar Siti Aisyah, ingkar lawan beliau. Sekalipun apa nang disampaikan oleh Rasulullah itu sepahit-pahitnya, pahit bagi manusia, bagi manusia. Imbah nang kaitu kajadian, lalu diceritakan, wa kanat hiya fi dzalikal waqti, sakalinya Siti Aisyah pada waktu dipanderi oleh Abu Bakar, sidin itu dalam keadaan musyahadah gaib atau baqa fil gaib, memandang nang kada kalihatan, maingat nang kada kalihatan. Mbah Abu Bakar bapander lawan sidin, didangarakan oleh Siti Aisyah dan dicangangi oleh Siti Aisyah lawan mata dan didangarakan lawan talinga, tapi mata Siti Aisyah mancangangi Abu Bakar, di dalam hati Siti Aisyah lain Abu Bakar, nang dilihat lain Abu Bakar, tapi ingat bahwasanya Abu Bakar ini termasuk maujud, diadakan. Nang diingat sidin, Allah nang maadakan, mandangar pamandiran Abu Bakar, kaitu jua, bukan Abu Bakar nang bapander, ujar Siti Aisyah pada hati sidin, malahan nang diingat sidin pada waktu Abu Bakar bapander, kada lain daripada sifat maujud, nang bapander Tuhan dalam hati ingatan Siti Aisyah. Dan Siti Aisyah ini makomnya sama seperti makom bapaknya, yaitu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini maqam baqa fil ghaib, maqam fil ghaib, selalu ingat lawan Allah, lawan nang kada kalihatan, yaitu Allah. Allah. Maqam Ibrahim tu ada empat kidam atau kadam. Satu kadam Ibrahim, satu kadam Isa, satu kadam Muhammad, satu kadam Musa. Itu kadam lain-lain. Kalau kadamnya Nabi Ibrahim, mata, talinga, muntung, tangan, batis, apa aja nang dijapai tangan, apa aja nang dirasa batis, apa aja nang dilihat mata, apa aja nang didangar oleh talinga, bukan nang sebenarnya. Mata sidin metehi batu, kalau imbah mata sidin metehi batu, di hati sidin itu batu kadada. Talinga sidin mendangar urang bapander, talinga sidin mendangar urang baca Quran, talinga sidin nang apa, bukan nang didangar sidin urang bapander, kada. Nang diingat urang Allah. Allah. Nah, itu maqam bapaknya Nabi Ibrahim. Nah, jadi Nabi Aisyah, Siti Aisyah ini maqamnya sama seperti kadamnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini orangnya sebelum sidin itu jadi nabi dan rasul, gawian sidin menerusakan gawian kuitan, maulah patung. Jadi di Baitullah itu patung-patung nang ada itu ulahan abah Nabi Ibrahim dan diteruskan oleh Nabi Ibrahim. Sampai suatu hari Nabi Ibrahim maulah patung, lalu bapikir, ujar Nabi Ibrahim, bungulnya pang. Aku nang maulah patung, aku nang maminta lawan patung, patung-patung tu aja jadi ada aku nang maulah, aku nang maukir, aku nang mambantuk. Nang kuasa tu sebenarnya aku, jar Nabi Ibrahim. Kenapa jadi manusia nang pintar ni akalnya maminta lawan patung, patung tu aja kadada mun manusia kada maulah. Lalu muyak Nabi Ibrahim. Dapat anu tadi, dapat hidayah dari Allah, tabuka. Ambil sidin kapak, tungkihi sidin patung-patung nang halus-halus tu, nang halusnya tu. Habis patung, tatinggal patung nang gonol. Imbah tatinggal nang gonol, dikalungakan sidin ka kapak, kapak nang manungkihi patung-patung nang halus tadi, digantung sidin di punggulu patung nang gonol. Lalu sampai isuk pagi, datangan urang kafir-kafir, anu nih, urang penduduk Mekah, Mekah nih, handak melaksanakan sembah menyembah atau ibadah. Imbah maitihi, di sekitar Baitullah ada nang patung kada bakapala, ada nang pagat tangannya patung, ada nang batisnya hilang, ada nang rapai. Lalu ditakoni, ada nang batakon pendetanya, kepala ahuinya, siapa nang tahu siapa nang mahancur Tuhan, siapa nang mahancur patung ini? Sedangkan urang di waktu malam itu guring, guringan kadada. Lalu ditakuni urang, Nabi Ibrahim, Ibrahim itu pada waktu itu masih umur balig, masih anuman. Jadi ditakuni urang Nabi Ibrahim, "Wahai bocah, ikam malihatlah siapa nang mahancur patung ini?" Ujar pendetanya lah. Lalu ujar Nabi Ibrahim, "Nang mahancur itu, itu nah, tapi tangan nang kaya ini." Nah, jadi itu lah, tapi nang gonol kasin ini karena sidin ini kakanakan, anum masih, lalu urang percaya panderan kakanakan, artinya bujur, nang mahancur tu patung nang gonol, indah dikawan, indah bakawan patung. Sampai kaya itu tuh. Itu lagi anum Nabi Ibrahim. Imbah itu Nabi Ibrahim dapat hidayah. Belum jadi nabi nih tuh. Lawas masa, imbah masa patung nitu, masa 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 15, 20 tahun imbahnya. Kan lawas masanya tuh. Hanyar tabuka Nabi Ibrahim. Kada nang selesai ini jua. Bingung Nabi Ibrahim. Aku ni jar Nabi Ibrahim duit banyak. Apa melukah patung? Melukah patung aja gawian jadi. Banyak. Kesenangan ada, apa ada. Tapi setiap nang karamian dalam kesenangan, aku muyak, bisa muyak. Muyak. Arti muyak itu apa? Kadada kebahagiaan nang hakiki. Habis rami, habis duit, habis rami, imbahnya muyak. Ikam tu bagadang saban malam muyak jua bisa. Nonton TV seharianan muyak jua. Jua makan hari-hari muyak jua. Nah, bisa muyak, nah nyaman tak. Lalu bingung, munajat ya lawan Allah. Di Jabal apa nanti? Jabal Qubais di Makkah tuh. Duduk di Jabal Qubais tuh. Wahai Tuhan, bari pang aku patunjuk, sekira aku ni ada beisi keyakinan dan kenikmatan dengan keyakinan tadi. Munajat, lawas ni munajat, ada sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, kada nang hari, kada nang sehari jadi jua. Ujar Al-Quran, "Rabbana fastaqim." Nah, "Rabbana amanna, Rabbana amanna, fastaqim." Ujar Al-Quran, "Rabbana," berdoalah oleh kalian, wahai Tuhan kami. Amanna, kami beriman. Arti beriman tu berilmu. Imbah beriman, hanya ilmunya dituntut. Fastaqamu, lalu disuruh istiqomah. Istiqomah. Kada usah jauh-jauh mangalih. Nang rancak ditonton aja. Sunan Kalijaga 3 tahun istiqomah di higa sungai. Tapi Rabbana amanna fastaqam. Beriman dulu, ilmunya ada, lalu maamalakan dengan istiqomah. 3 tahun di pinggir sungai menunggu tongkat tadi. Mun sampai waktu sembahyang sidin, sampai waktu sembahyang, tuntung sembahyang, begawi, tanam jagung, pasan sorang jua makan. Sambil batanam jagung, sambil ini, kecuali nang ampun tongkat datang. Ampun tongkat tu kan kisahnya Sunan Bonang kan, nah, Sunan Bonang kisahnya. Nah, ampun tongkat itu, kecuali ampun tongkat datang, hanyar ampih. Umpama tukang tongkat ini kada ingat, 10 tahun, 10 tahun tu pang. Istiqomah. Hasilnya didapat apa? Oleh Sunan Gunung, Sunan Kalijaga, apa nang didapat sidin? Jakanya bahasa Jawa atau bahasa buhan pendeta atau bahasa buhan brahmana atau buhan biksu, nang didapat oleh Sunan Kalijaga kesaktian. Jakanya bahasa Al-Quran karamat. Karamat dibari. Tapi dengan syarat Rabbana, percaya lawan Tuhan dulu. Amanna, ilmunya dituntut. Fastaqamu, hanyar maamalakan. Hanyar jadi. Mun ilmunya balum, maamalakan balum, manggawi balum. Kanapa bubuhan aulia-aulia, anu, buhan sunan bahari-bahari itu nang kaya itu? Karena bahari nang dilawani itu urang sakti. Urang bahari menyabarakan agama tu kada kawa sambarang. Apalagi nang dimasuki ini, bila wilayah Indonesia, Indonesia wahini. Kalau dahulu kan sambatnya Jawa. Nah, orang Jawa ini kan, kalau Indonesia ini terdahulu Hindu Buddha. Hindu Buddha tuh. Hindu Buddha ini biksu-biksunya, pendeta-pendetanya sakti, sakti bahari buhannya tuh. Buhan Hindu aja berapa puluh tahun makan nasi putih aja makan. Kada baiwakannya. Makan sayur kada. Jakanya orang Islam tuh lalu kaluarlah pada orang Islam ngarannya puasa mutih. Nah, imbangnya nanti. Urang Hindu, karena inya syariat Hindu, kadada baibadah, ibadahnya tuh ya tadi basemai, semai betapanya. Karena inya ajarannya kaya itu, lalu dibari kesakti karamat. Urang Islam mamasuki Indonesia, sedangkan urang Indonesia ini badahulu Hindu dan Buddha, sakti-sakti tadahulu. Jadi urang-urang Islam masuk ke sini kada sakti, kada kawa maajar bahari. Nah, itu wabana amanna fastaqam. Imbah belajar, baiman lawan Tuhan, hanya amanna belajar, fastaqamu hanya maamala, lalu jadi. Imbah sudah nang kaya itu, wan sunan-sunan tadi, lalu wani masuk ke tanah Jawa. Hati Jawa itu Indonesia. Dan urang Indo dan bubuhan sunan ini pun jua menyebarkan agama bukan melalui karamat tadi kada, tapi melalui akhlak mulia. Karamat disimpan, disimpannya. Kenapa jadi disimpannya? Karena nang sakti-saktinya urang Hindu, urang Buddha cuma para pendeta-pendeta, pendeta-pendetanya hanya jua nang sakti. Jadi amunnya balawan dua pendeta hanyar, amunnya nang umat-umatnya ini kadada mengeluarkan, bubuhan sunan itu kadada di hadapan para umat-umat itu mengeluarkan kemuliaan. Kenapa? Karena kada seimbang lawan umat-umatnya itu, lawan masyarakatnya itu, lawan akhlak mulia, akhlak Islam dipakai supaya mencari perhatian. Tapi kalau lawan nang biksu-biksunya, pendeta-pendetanya, kada kawa. Pasti diujinya. Bubuhan itu sakti jua, kasap-kasap jua, sakti-sakti jua, bisa tarabang, bisa bahilang, kasap dan lain sebagainya. Baiknya sesuai. Kalau kaya kita tah, puasa mutih, nah, handaklah tah. Tapi puasa mutih itu kalau di dalam syariat kada ada. Itu jalur daripada orang maambil tasawuf ma'rifat. Nah, makan putih, ini putih, makan korma, makan sahur korma, berapa hari, 40 hari, nah, tah. Buhan-buhan Hindu betapa di gunung, urang Islam bakaluar. Itu, makanya nang kaya itu bahari. Fastaqam, lalu jadi dapat kemuliaan atau karamat. Kan urang bahari menyebarkan agama, pasti kalau cuma sekadar masyarakat saja kada perlu mengeluarkan karamat, cukup dengan akhlak mulia. Tapi kalau lawan pendetanya, pasti uji coba. Karena buhan Hindunya sakti jua, Buddha pun sakti. Lalu ini contoh Sunan Kalijaga, contohnya, lalu sidin tuh beguru lawan Sunan Bonang. Imbah sudah belajar, Rabbana, Islam sudah sidin. Amanna, percaya lawan Allah, ilmunya dituntut. Beguru lawan Sunan Bonang, ujar Sunan Bonang, mun ikam handak mangaji lawan aku, tunggui tongkatku ini. Mangajinya menunggui tongkat, sampai di mana himmah Sunan Kalijaga. Sampai 3 tahun Sunan Bonang ingat tongkat tadi tinggal. Nah, jadi Sunan Gunung Jati itu bukannya kada sembahyang, tuntung. tuntung sembahyang bahuma, tanam jagung, gasan makan. Kena pas sudah tuntung habis gawian-gawian nang lain, duduk pulang di tongkatnya tuh, menunggui tongkat. Nang kaitu. Nang kaitu jua urang Islam tuh. Kalau di syariat kadada ilmu nang kaitu. Lain jalur. Kalau syariat tu kan rukun Islam. Rukun Islam itu syahadat. Nang kadua sembahyang. Nah, belajar sembahyang, wudu, sembahyang itu puasa, belajar puasa, ilmu puasa dituntut. Lalu apa? Siti Aisyah itu makomnya sama seperti makom bapaknya, yaitu Nabiullah Ibrahim. Maksudnya Siti Aisyah ini makomnya, kadamnya maumpati telapak batis atau jejak, rekam jejak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini kadamnya apabila, kalau Nabi Ibrahim tadi lagi halus maulah patung, dihancur sidin. Imbah itu pulang lawas masa imbah masalah patung tadi. Bapuluh-puluh tahun munajat lawan Tuhan, "Wahai Tuhan, wahai Tuhan nang panguasa alam, siapa sebenarnya nang jadi Tuhan, siapa nang bakuasa, aku bingung," ujar Nabi Ibrahim. Lalu berdoa, "Wahai Tuhan, tunjukakan pang kakuasaanmu." Duduk ai di atas gunung Jabal Qubais. Kada lawas datang pagi, matahari timbul. Nah, jar Nabi Ibrahim, "Ini Tuhan nih, tarang banar. Tarang banar. Tuhan, ini Tuhan ini, ini Tuhan nih. Tuhan nang patut disambah, ini nih." Kada lawas sampai siang, sampai sore, sampai magrib, tinggalam. Nah, jar Nabi Ibrahim, lain Tuhan sakalinya. Kada lawas, bulan pulang timbul. Nah, ini nang iya nah. Tadi kadap, ini tarang. Bisa nang ini Tuhan nah. Tadi tu palsu. Duduk sidin sampai pagi, hilang pulang. Fatamorgana berataan sidin. Lain Tuhan jua sakalinya. Lain nang maha kuasa. Akhirnya baungut sidin, tapakur sidin di gunung, di atas gunung Jabal Qubais tadi. Tapakur sambil bapikir, handak mancari Tuhan tadi, handak mangatahui Tuhan. Tapakur itu rupanya dapat wahyu dari Allah. Ujar Allah, "Wahai Ibrahim, ambil tujuh macam, tujuh ekor burung, nang burung itu atau ayam itu satu dengan nang lainnya kada sama. Ada ayam, ada itik, contoh, ada burung merak, tiga, ada burung pipit, empat, ada burung apa nanti, kutilang, lima, burung tetapayan, enam, burung alang, tujuh. Kumpulakan sidin katujuhnya," ujar Allah melalui wahyunya, "ikam cancang sabarataan. Imbah ikam cancang barataan, jadi ikam pun kada pinandu lagi. Nang ini batis burung siapa, ini paparutan burung siapa, ini alar burung siapa, ini bulu burung siapa. Imbah itu, Ibrahim ai, ambil dari cancangan itu, ikam andak di ampat penjuru, ampat penjuru udara, timur, barat, utara, selatan. Diambil sidin sejumput, diandak di timur, sambil sejumput, diandak di barat, diambil setimur, diandak di selatan, ambil sebuting, diandak tenggara. Imbah itu Nabi Ibrahim ai, ikam bagana di tangah-tangah. Jadi jaraknya dari Nabi Ibrahim ka timur anggap 100, 200 meter. Dari Nabi Ibrahim ni ka barat 200 meter jua dituyuk sidin. Ka selatan jaraknya 200 meter, ka tenggara 200 meter, sidin badiri, sidin duduk di tangah-tangah di antara 200 meter tadi. Lalu ujar Tuhan, "Wahai Ibrahim, kiau nama-nama burung nang ikam sembelih tadi, nang ikam cancang." Lalu dikiaui. Angsa, Ayam, anu, kutilang, alang, itu datangan asa singa, nang mana bulu, nang mana burit, nang mana paparutan itik mencari ke anu sorang, mendatangi Nabi Ibrahim. Padahal kada, Pak, bacampur sudah paparutan tadi itu, hancur lalu, cancang hancur. Nang ngaran itik, nang mana batisnya kan mendatangi Nabi Ibrahim, alarnya mendatangi, bulunya mendatangi, angsanya pulang mendatangi, awaknya mana, awaknya mana, basusun sorongan, basusun soronganan, sampai katujuhnya basusun seperti dan hidup kembali. Nah, ujar Tuhan, "Innama yuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atsarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Nah, ujar sidin, "Nuhyil mauta," ujar Tuhan, "Wahai Ibrahim, nah ini kami. Kami ini nuhyil mauta, mahidupakan nang mati. Qul yuhyiha alladzi ansya'aha awwala marrah," dan kami jadiakan sebagaimana inya terbentuk pertama. Tadi kam sebelum menyembelih normal orangnya, batisnya normal, sehat, nah kaya ini jua. Imbah ikam cancang, imbah kami suruh ikam mangiau, lalu paparutan ayam ka ayam, paparutan itik ka itik, kada mau tapahu, kada mau tapahurup. Qul yuhyiha alladzi ansya'aha, qul yuhyiha alladzi ansya'akum, dan kami jadiakan nang mati tadi hidup seperti bentuk samula. Ansya'aha awwala marratin wa huwa bi kulli khalqin alim. Itulah kakuasaan kami. Dan kami maandak tadi kada mau tapahurup, jar Tuhan. Kenapa? Qul yuhyiha alladzi ansya'aha awwala marrah wa huwa bi kulli syai'in alim. Karena kami tahu dari pertama sudah tahu. Biar tapahurup-tapahurup, biar nang jadi satu kawa masih mambulikan. Nang kaya kita bungkar HP. Alah, bautnya kada cukup, mornya kada cukup, apanya kada cukup, akhirnya bautnya labihan, mamasang pulang, pokoknya handak menutup dua HP, benjol, kada rata. Kenapa jar kada rata? Mun seorang kada ahli, nang kaya itu. Itu kita, kalau Nabi, kalau Allah tadi, tabulik mambulikan Nabi Ibrahim, tabulik ka asal. Pewarnanya putih-putih jua, padahal tadi beda darah kalau cancang urang. Qul yuhyiha alladzi ansya'aha awwala marratin wa huwa bi kulli khalqin alim. Itu Nabi Ibrahim. Nah, lalu kisahnya itu tadi di zaman perang diulah bubuhannya ilmu Pancasila. Anu, rawaron. Oh, ente. Tapi ada ayatnya, tujuh ayat yang diambil di dalam Al-Quran itu, tujuh ayat itu nanti diamalakan itu. Di Fatihah ada satu ayat, itu surah nang burung tadi dua, surah Yasin satu, tiga, empat lagi nang kada dapat. Tapi bapa jua mencari nantu nyawa. Ada yang guru, guru pang jadi meninggal sudah. Jadi jis ini kayaknya nyukup dalam. Aku aja handak belajar ilmu rawa rontek, rawa rontek secara Islam. Ada jua rawa rontek nang kiri, ada jua. Rawa rontek nang kiri ini ya tadi betapa di gunung kah, betapa di mana kah, ada jua lalampahnya, lalakunya, kada sambarangan pang. Kalau ai maambil nang kiri tadi sambarangan asal balampah, kada. Hakon barang hantunya mangawani nyawa. Hantunya itu gin bapilih jua. Nah, hantu tuh kira tadi sambarangan balampah ka gunung, nah, balampah di situ, kada nang asal nang kaya itu. Urang balampah pada hantu aja ada rukun dan syarat. Bacawat, bacawat, duduk harus nang kaya apa, kada boleh basandar apa ini, puasanya pulang sakali aja. Di mana, di mana buka itu sahur sudah. 3 hari 3 malam nang dibaca ada mantranya. Kada boleh buka nanti. Pada Hantu kan belum tentu lurus, apalagi nang ambil jalan Islam. Maginnya Jadi jar sidin, rupanya sidin tu handak baisi ilmunya tu. Si guru tadi. Takun ai, aku ada ayat rawarotik tiga. Tiga aku baisi, jar sidin. Tapi masih kurang ampat. Kalau ikam ada ampatnya, mun ikam ada ampat kita bahurup. Jadi sama-sama tu tujuh. Kaitu kalo tah. Urang baapa jua rawarontek. Mun kada baduit mah ngalih banar ai. Panjang umur, panjang umur pokoknya. Kaitu kalo kan panjang umur lah. Panjang pang umur. Tapi mun mati kan, kada kawa diandak pulang di atas tanah. Kada digantung di atas nyiur. Manggantung tu kan disembelih urang dulu. Dinyatakan mati dulu, hanyar digantung urang. Mun nang urang hidup digantung, tatawa aja lagi inya. 10 tahun digantung, 10 tahun tatawa di atas itu. Itu nang Islam. Dan matinya ngalih, bukan ngalih, kada mau mati bisa. Jadi mun bisi nang kaya itu, baik bukah ka hutan aja. Tapi kada manyalah pang. Cuma surang kawa panjangan umur, kawanan matian sudah, tiga kali mahaul, 10 kali mahaul, 100 kali mahaul, surang masih nang kaya itu aja. Kalau nang bubuhan nang rawarontek, apalagi nintu, Pancasona nang kiri nintu, nah tu kiri, tu beda kalatan. Nah itu munnya anu bisa bagonol awak mah, tu bahalus nintu. Kalau nang Islam ni kada. Islam ni kan inya lampahnya ada nintu. Mun masuk waktu sembahyang kada masalah, cuma umur kapapanjangan. Surang 100 dah kakawanan matian. Sampai waktu sembahyang, nah. Pabila matinya, tajak paku kada papa. Pabila matinya, bujur aja pang, ini ja Islam, sembahyang apa bujur ai inya Islam, cuma kapapanjangan umur, kaya apa nyawa. Nanti kawan mati apa? Bukah ka hutan, baibadah sampai waktu sembahyang. Kaitu pang. Lalu kena akhirnya menyamai Nabiullah Khidir jadinya. Mbah batunga kada, mbah anu kada, mati kada. Kalau nang kiri nintu, itu kan ada perjanjiannya dua jin, dua hantu, dua apa macam-macamnya, tergantung koncennya, koncen kan itu, koncen. Imbah itu, apa nang digawi Nabi Ibrahim? Lawas. Imbah dibukakan oleh Allah tadi, kuasa Allah melalui tujuh binatang berbeda, dicancang, dikiau, dan menjadi hidup dan utuh tabulik, satu pun kadada tabungkruk. Imbah itu tabuka di hati sidin makam musyahadah, musyahadatul baqa. Musyahadatul baqa artinya baqa fil ghaib artinya. Jadi apa nang didangar oleh sidin, contoh Amang Haji Asari mamandiri ulun, ini contoh. Ulun ni mandangar apa nang dipandirkan sidin, jar sidin, "Guru, besok ka mana?" Tahu ai ulun, tapi pandangar ulun nang lain Haji Asari. Malihat pulang batu, dalam hati ulun, mata ni nah batu, cuma dalam hati lain batu, Allah. Maujudnya Allah, diingat, artinya batu tu ada, diadakan. Nang diingat ni nang maadakan. Itu ngarannya jikir wujud. Artinya selalu ingat pada nang ada. Apa aja nang ada, wajib ingat lawan Allah di hati. Nah, itu jikir maujud ngarannya. Apa, amaliyah urang sifat wujud. Lawas imbahnya Nabi Ibrahim tadi. Lalu dibukakan malihat nang qul Yuhyiha allati ansha'aha awwala marrah wa huwa bi kulli khalqin alim. Kami mahidupakan nang mati. Qul yuhyiha allati ansha'aha awwala marrah, sebagaimana inya sesuatu tadi diulah sebagaimana sebelum inya hancur. Kami bulikakan seperti asal. Nah, kalau urang paurutan bagusnya tuh ayatnya itu dipakai atau diamalakan, dibaca. Tapi itu khusus urang taselangkung, urat tasulisih, urat tajepit, tulang patah. Jadi ini itu dibaca, diamalakan. Tapi ada kakawanannya, kada nang itu aja nang dibaca. Kawanannya niur tangkup, niur tangkup habang atau niur tembak petir. Nah, niur tembak petir. Kalau niur tembak petir itu ngarannya niur tampuk habang. Nah, jadi mamutiknya tuh pulang, mutiknya tuh niur tuha tuh. Nah, kalau di sini kada ada lagi niurnya, jangan nang kada petir, nang petir, nang petir, nang kada petir aja jual buahnya 400, 500, 600 harganya. Nah, jadi niur petir nanti, nah, itu diparut, dilala. Nang dilala, nang diputik ini kan sabigi. 40 bigi, 80, 101. Nang dikuyak tah. Nang sabigi itu berapa dapat minyaknya? Kada ada apa-apa, emang sabigi itu dilala. Nah, itu karena dilala urang minyaknya tadi, imbah dilala, sambil malala ada nang dibaca, ya tadi ayatnya tuh dibaca. Qul yuhyiha allati ansha'aha awwala marratin wa huwa bi kulli khalqin alim. Sambil maaduk, sambil membaca. Seharianan itu jadi baca. Sampai waktu kan urang sembahyang, wudhu sembahyang. Tuntung sembahyang, tuntung bawirid, tuntung badoa, membaca pulang ayat itu. Sehari semalaman kada boleh kada membaca, harus membaca. Selama mata masih babincalak, baca tak boleh kada membaca pada waktu sembahyang. Boleh kada membaca pada waktu baudu. Boleh kada membaca pada waktu dalam WC. Sisanya baca tarus. Sambil mahadang lalaan 1 kali 24 jam. Menjadiakan minyak lala tadi. Kena mah sudah tuntung, maudak pulang. Baca aja. Saya semalaman tuh baca aja tuh, qul yuhyiha allati ansha'aha awwala marrah wa huwa bi kulli khalqin alim. Qul yuhyiha allati ansha'aha awwala marrah wa huwa bi kulli khalqin alim. Qul yuhyiha allati ansha'aha awwala marrah wa huwa bi kulli syai'in alim. Itu minyak kan, minyak nang Islam tuh ada jua minyak kirinya, nang kiri ada jua nang kiri. Nang kiri ini buhan gunung, buhan gunung itu, buhan gunung. Contoh, minyak tulang buahnya mula tuh, buhan gunung itu. Jadi urang utang tu dipatah-patahnya tangannya, batisnya dipatah-patahnya, kada kawa bajalan, kada kawa batingkau, dibanamnya hidup-hidup. Di bawahnya tu diandakinya anu, seng, seng gonol. Jadi kucak-kucak tu pang sampai mati. Dilatakannya itu mati kah apa, kalatakannya sampai beberapa hari hancur, kada babentuk lagi, sampai tengkoraknya hancur. Umpama 4 hari, latakannya itu baranya, bara api itu hidup tarusnya. Sudah diitihi, hari-hari ini itihi nih. Nah, kan pabacaan bubuhannya tuh, bubuhan kaharingan kepercayaan lain kaya kita. Imbah diitihi buhannya, kan ambil buhannya kipas, kipasi buhannya di atas seng tadi. Jadi nang anu, apa nang tulang-tulang, kulit-kulit nang hangit, nang jadi habu tuh tapelanting pala. Nah, di kipas itu kan terabangan. Masih ada lagi tulang menulang, lihat dibanam di apinya, dinyalakakan buhannya. Sampai berapa hari nang kadada lagi tulang tuh, tulang, kalau tulang sulbinya kada apa-apa, dibuangnya aja. Batu sudah habis, habunya sudah habis, anu, tulang-tulangnya kadada, apanya kadada, nang tatinggal danurnya ha, danurnya tu diambil, danurnya tu barikit kena di, barikit kalau tuh, nah, itulah dikukut bubuhannya, dikikis, nah, maka jadi hantu. Campurannya ada pulang. Itu mahimbangi nang Islam ta. Oleh Islam tadi itu nio tampak, tampak muha ta. Jadi kena campur lawan lilin madu. Buat lilin madu, kenanya dibuat di panci, dipanasi, lalu meleleh, jadi minyak lah. Nah, nyatu. Diukup kena. Nah, jadi apabila orang patah tulang apa, kasayakan malam hidup. Nah, ya, nang patah-patah tu malam ikut inya. Ya, minyak tadi bagarak nya ta. Minyak orang utan, kasihan orang utan. Kuciak-kuciak. Ya, kasihan inya ini kena aja hidup. Nah, lalu kanapa? Siti Aisyah ini makomnya sama seperti makom abah sidin, yaitu Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim ini pas sudah tabuka hidayah, tabuka musyahadah lawan Allah, lalu makom sidin makom musyahadah baqa. Nang diitihi sidin, nang timbul dalam ingatan sidin, Allah. Baqa tu artinya kan nang kawa, nang kakal, bukan pana. Kalau pana tu kan, nah, ada di kala, nah, pana nya nang ada tu. Lalu apa? Makanya Nabi Ibrahim ini, mun ada tamu atau batamu urang, sidin tu bajalan tunduk aja. Kada suah mancangangi urang pun kada suah. Imbah sudah tabuka tadi. Jadi sidin tu bagawi kah apa kah, batunduk aja dulu. Bajalan kah batunduk jua. Kada suah lawan urang tu mancangangi muha urang tu, kada suah sidin. Itu makom Nabi Ibrahim, makom baqa bil ghaib. Karena nang setiap apa aja nang didangar sidin bukan nang suara nang kadangaran, kada. Malawas pang nang kaya itu. Lalu apa? Nabi Ibrahim mun ada urang baelang, sampai-sampai urang nang baelang wadah sidin, sampai-sampai nang baelang ni stres. Kanapa jadi stres? Agak nang baelang. Sidin jar, dua unda. Inggih, jar sidin. Pun, jar. Han, jar, padahal unda ni kada baibadah. Kada baibadah, tetapi sidin tu jar, mun pas unda baelang, inggih, pun, jar. Sampai-sampai nang baelang ni GR, gila sorangan. Lalu ujar nang baelang, ah, berarti sorang ni harat, bungul banar. Padahal nang dihadapi oleh Nabi Ibrahim itu bukan urang nang baelang. Kada nintu, nang dihormati sidin, nang dipandang sidin, nang diingat sidin, nang baelang ini bukan ngini, tapi Allah nang mendudukan. Jadi sidin tu maingatakan Allah, nya bukan maingatakan urang nang dihadap. Jadi karena sidin lawan Allah, lalu nah, nggih, pun. Jadi jar tamu, ulun anu ini, ini, nggih. Ulun man tuntung lagi pandir, ulun ini, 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 pun, nggih, pun. Anjah, ujar nang baelang, GR. Berarti sorang ni jar tinggi makom. Banyak. Sidin jar inggih pun, inggih pun, bukan lawan nyawa. Urang kada maitihi nang kalihatan nang ini lagi. Urang maitihi nang mandudukakan sorang, sorang nang duduk aja kada ingat lawan nang mandudukakan sorang, jauh banar. Nah, ini makom Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim kada suah mencangangi urang. Kaya apa kah urang? Karena sidin bukan mencangangi nang fana. Kada perlu lagi sidin mengitihi urang tu, kada. Karena nang diingat sidin, nang diitihi sidin ini adalah Allah aja, bukan nang, kalau ada kita mengitihi urang lah. Nah, ada sidin kada. Baapa sidin mengitihi manusia? Ada, ada. Diingat sidin, siapakah datang, nggih, sidin pun, nggih. Atau sidin mencangangi. Napa? Karena diingat sidin nang kakal, nang baelang ni fana. Arti fana tu nang kaya obek nih, baelang. Ini obek ni fana, kada kakal. Sebelum obek ada, tiada. Betu kena kembali tiada. Kadanya nang ini nang dipandang, kadanya nang ini nang diingat oleh Nabi Ibrahim. Kada nang ini, kada bigian nang ini. Tapi nang dipandang, nang diingat, nang timbul ingatan di dalam hatinya Nabi Ibrahim, urang nang manjalanakan nang ini, nang ini nang dipandangnya, nang manjalanakan si obek ini nang dicangangi oleh si Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim ini hormatnya itu lawan nang manjalanakan, nang mandudukakan si obek ini, bukan lawan si obeknya. Jadi obek ini ngasih GR. Ah, jar tinggi surang makam banyak. Aku ke rumah sidin baelang, sidin nggih pun batunduk aja. Mana urang Nabi Ibrahim itu kan urang hormat, urang hormat tuh. Ada lah urang hormat tuh nang kaya ini awak? Kada ada lah, urang hormat tuh pasti ada tunduk sedikit, ada penghormatan sedikit. Itu makam syuhud nang dibari oleh Allah lawan Nabi Ibrahim. Nah, jadi kalau makom Nabi, makomnya Siti Aisyah sama seperti makomnya Nabi Ibrahim. Maksudnya, karena sidin ini melihat Rasulullah itu tadi, kan kisahnya tuh karena takutan taumpati urang kafir. Tapi Siti Aisyah ini sebenarnya makomnya nang kaya makam Nabi Ibrahim. Sedangkan Abu Bakar ini khawatir kalau pina anak sidin atau Siti Aisyah ini maumpati urang kafir. Artinya kada percaya lawan dan ingkar lawan. Kan si Abu Bakar ini kada tahu isi hati Aisyah. Nang tahu isi hati ini kan Allah. Nah, sedangkan Siti Aisyah, sedangkan Abu Bakar ini mahayaakan Siti Aisyah, sedangkan hati Siti Aisyah sama seperti hatinya, syuhudnya, pandangan hati Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim tuh bajalan kan, kada suah mencangangi muha urang, kalau "Assalamualaikum," jar urang. Sidin jawab, "Waalaikumsalam." Pama urang di sebelah kanan, "Waalaikumsalam." Kalau inya manuhuti kada kawa. Kalau inya nuhuti kan kok kada Nabi Ibrahim jua, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kada mau tuh diulah-ulah. Inya nang ngaran kada diulah-ulah ini kada mau. Contoh, urang makom, makomnya Nabi Ibrahim. Almarhum Guru Anang Jainal Il. Nah, itu makom Nabi Ibrahimnya tuh. Tunduk aja. Nggih pun, nggih pun, nggih. Oh, jar sidin inggih pun dua sorang. Padahal nang di inggih pun ini lain sorang. Urang nang mandudukakan, nang dipandang sidin ini urang nang mandudukakan sorang ini, bukannya sidin nang inggih pun lawan sorang nang babigi nang ini pang. Urang mamandang nang kada kalihatan, nang gaib kalau tadi baqa bil gaib. Mana baqa, mana kekal, Allahnya, mana gaib lah. Nah, makom nang kaya itu syariat bujur. Jadi Rabbana amanna fastaqam. Rabbana ini artinya percaya lawan Allah, amanna ilmunya ada, fastaqamu hanya maamalakan, hanya mau. Mun ilmunya kada cukup, contoh rukun Islam kaya apa nang sampurna, mun sembahyang belum, bawudu belum, baca Quran belum, kalau tak puasa belum, zakat belum, haji belum, umpama kan belum sampur, Islam aja belum sampur. Nah, iman pulang kena anam, andakan di sini, berilmu, cari guru pulang. Apabila tertinggal Tatinggal sebuting pengetahuan tentang iman, berarti imannya kurang sempurna, kada sempurna pulang. Imbah itu pulang ihsan satu. Andaknya di ingatan. Kalau Islam dari ujung batis, ujung rambut. Islam, iman andaknya di dada. Ihsan andaknya di ingatan. Nah, itu tuh. Ujar ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yaraka. Apabila ikam kada kawa melihat, maka nyatakan sidin nang melihat ikam. Itu aja kata. Kalau ikam melihat lawan Allah, menyaksiakan artinya tuh, ingat atau menyaksiakan, berarti ikam musyahadah, ikam nang memandang sidin. Tapi kalau ikam kada kawa memandang, kada kawa konsentrasi, lalu ujar ikam sidin melihat aku, nah itu ngarannya muraqabah tuh. Kita nang maintai, sidin nang memandang. Kalau musyahadah kita nang melihat. Nah itu. Itu maqam Nabi Ibrahim. Jadi Siti Aisyah ini, Siti Abu Bakar ini, sidin kada tahu bahwasanya Siti Aisyah ini diberi maqam seperti maqam Nabi Ibrahim. Di mana Siti Aisyah ini dapat maqam itu? Karena baparak lawan Nabi. Baik, jadi Nabi kelihatan siang malam di rumah takumpul dan lain sebagainya. Secara kada langsung tabuka kelihatan. Nabi-nabi itu pun jua kanapa jadi tabuka? Karena berasal dari percikan Rasulullah jua. Nah itu tuh. Jadi Nabi Ibrahim ini urang kada manguncangi muha urang habisnya. Ya pak urang tuh. Assalamualaikum, salam jadi. Duduk, duduk. Kada mau pander. Nggih. Bapander kada bingung banyak sidin. Ikam siapa, ngaran siapa, rumah di mana, kadada. Dengan nggih, apa pian? Nggih. Nggih, pun, nggih, nggih, nggih. Pun, pun, pun. Ini nah. Sampai tuntung urang. Itu aja sidin. Mancangangi muha urang kada. Amun urang kada pintar tah. Nang belang kada pintar. Ujar nang belang, sidin tu ja bisa ada kajian ikam jar. Kanapa jadi kajian? Kada kawa mancangangi muha urang jar. Biasanya mun kada kawa mancangangi urang tu ada inguan jar. Tuyul kah jar. Kahalusan tuyul, jin sakali. Normal parutnya. Itu tuh Nabi Ibrahim. Waktu kita kan tahu lah, nya aja kada mau mancangangi urang, dicangangi pun kada hakun. Itu urang makam Nabi Ibrahim. Itu dibari ternyata, dibari oleh Allah asal amanna, Rabbana amanna. Nah, amanna, beriman dulu lawan Allah, yaitu ilmunya sesuai. Karena ilmu nang menyesuai ini ya nang tiga nintu. Ujar Jibril, wahai Muhammad, ma Islam, ma iman, ma ihsan. Kan malah jadi Jibril. Lalu ujar Rasulullah, wahai Jibril, aku kada paham nang apa nang ikam panderakan. Wahai Rasulullah, apa jawabannya? Ma Islam, ma iman, ma ihsan. Ujar Rasulullah, nang bertanya lebih tahu daripada nang ditanya. Lalu menjawabakan Nabi, anu, Jibril nanya. Anu, Jibril tuh. Nah, jadi tiga kedudukan, apabila nang di luar Islam ngarannya tah, apabila lima rukun diamalakan. Nah, jadi rukun lima, rukun Islam itu amaliyahnya, gawiannya dari ujung rambut sampai ujung batis. Kaya sembahyang, puasa, berzakat, nang tah, umrah, naik haji, nang wajib, nang sunat, membaca dua kalimat syahadat, gawian luar kalo tah. Nah, imbah itu nang kaya sabar, syukur, ridha, suuzon, husnuzon, macam-macam. Andaknya di sini. Nah, kada di luar awak lagi, tapi di dalam hati sudah. Ihsan di atas lagi, kada di sini lagi, di sini pulang ihsan tu nah. Suhud ha, suhudnya pulang pada ingatan. Jadi tiga-tiganya ilmu ini nang membahas kena rukun tauhidnya di sini nah. Di sini ilmu hatinya ada 22 ilmu hati, ada nang mazmumah, ada nang mahmudah. Di luar ini ujung batis memang rambut, lima rukunnya. Itu nang dikaji. tu ketiganya, hanyar jadi urang, jadi manusia. Manusia sudah tu. Apabila ngaran manusia tu kada tapisah tiga, kepala, kepala tu, kepala lawan pinggulu, pinggulu dada lawan parut, parut lawan batis. Fikih itu dilambangakan batis sampai pusat. Apabila kadada fikihnya kada bujur, berarti nang kaya hantu kada bajajak di atas tanah, kada babatis. Fikihnya ada, belajarnya, tapi ilmu hatinya kadada. Pulang jadi hantu jua. Nah, bajalan kaya ini batis ada, kepalanya ada, tapi parutnya kadada. Parutnya ini kadada, ka mana? Kaya itu. Takutan jua hantu jua kalo. Atau umpamanya batisnya kadada, parutnya kadada, kepalanya ada, hantu jua. Tinggal sabuting, wir, wir kepala, nah, awaknya kadada, batisnya kadada. Nah, berarti musyahadah kadada, hati kadada, batang tubuh kadada. Artinya apa? Artinya syariatnya, fikih, anu, Islam, fikihnya, atau rukun Islamnya, yaitu tauhidnya, hanya musyahadahnya. Kita kira. Jadi Nabi Ibrahim, Siti Aisyah, kaya itu jua. Siti Aisyah tu kan lawas jua lawan Nabi, nang taparak jua Nabi nintu. Padahal Nabi kadada malajari. Kalau aja Nabi, "Wahai Aisyah, ini, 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 ini," kadada Nabi. Nah, akibat baparak, paling bapander tu sabatik-batik aja kalo. Nabi kan bapander hadis jadinya tah. Jadi hadis, jadi hukum. Atau kan Siti Aisyah batakun, dijawab oleh Rasulullah, jadi hadis ngarannya, hukum. Kenapa jadi kaya itu? Nah, karena sidin hari-hari baparak lawan Nabi, itu aja. Nah, kita ke mana baparak? Nabinya kadada. Mun ikam handak alim fikih, balajar lawan baparak lawan guru fikih. Arti baparak tu apa? Baguru, belajar. Mun baparak aja napang ada. Baparak ya, baparak ai. Napang ada. Handak belajar ilmu hati, supaya hati tu belajar ilmu hati. Baparak ya, kada belajar. Nah, kawa jua al-ilmu bita'allum. Ilmu itu didapat dengan sabab, bukan dengan sabab katurunan, kadada katurunan. Kalau mamanya abahnya alim, anak alim, kada tentu. Kainya alim, cucunya, anu, kainya alim, cucunya kada belajar alim, kada tentu, kada mau. Al-ilmu bita'allum min. Itu sudah dalil nanti. Contoh harus ngalih. Nabi Nuh, kalau tak, Nabi Nuh, anak kada umpat, alim lah. Ada, atau kalau tak, anaknya tak. Jadi Nabi lainnya, malah jadi durhaka. Anu, betul pulang. Kawan saranjang, tapi kada belajar, kada alim jua. Contoh Nabi Ayub. Nabi Ayub bisi bini sembilan, lapan nah. Nang lapan ini nang belajarnya Nabi Ayub, alim lah. Ada. Jadi, urang alim balum tentu alim anaknya, cucunya balum tentu apabila kada, biar bininya kan, bininya maunya kawan sarat kalambu, tetapi kada belajar, kada alim jua. Al-ilmu bita'allum min la bi jurriyatin. Kadada urang alim tu barakat juri, atau dada. Mustahil nanta, ada nanta. Ikam bagawi, ikam baduit karena, ada lah ikam bagana aja gugur duit. Ada lah. Ada ai paja nang sugih. Nang sugih. Apa kajiannya guru jar? Meteran lawan tanah urang. Tanah urang. Mun tanah sorangnya tak ada sudah. Tanah urang kur. Nah. Sugih aja lah. Tapi pang bahagia antara dua. Mau ditungki urang masuk penjara. Al-ilmu bita'allumi, ilmu itu didapat dengan sabab belajar. Kada dengan sabab keturunan, ada. Nabi Nuh anaknya karena kada umpat, kada belajar, lalu menjadi orang kafir. Kalau kada berkapal, hanya kada belajar, jakanya beriman belajar, sakapal lawan Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, nah itu lah. Ini sidin nang sambilan jakanya maumpati lawan Nabi Ayub, kada mati. Ini nang lari, nang apa, nah itu nah. Baitu pulang nang lainnya. Ada jua anaknya alim, abahnya kada, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim anaknya jadi nabi, kuitannya kada kalah, ada jua nih. Jadi nang alim, orang jadi alim itu bukan karena keturunan, Mbah. Nabi Ibrahim itu abahnya kan Abu Jahal, anggaplah itu. Maulah patung aja. Nabi Ibrahim ini jadi nabi. Nah, jadi orang alim itu, anak alim itu belajar, bukan sabab keturunan. Nah, keturunan itu nomor tiga, nomor ampat nanti. Nomor tiga, nomor ampat. Mun kada belajar napa? Nah, entah lah keturunannya atau keturunan dewa apa berapa kah? Dewa Siwa kah? Nah, dewa beda dewaan, kada dewa aja tetawa buhannya. Dewa patuk tujuh kah? Itulah umpama. Keturunan siapa aja? Keturunan dewa. Bahari ada orang nang katuju mencari juriat. Kalau pina keturunan nang baik-baik tadi. Akhirnya karut mangarut, karut mangarut, karut dikarut-karut. Arwah si anu tu jua ulama nitu padatuan sorang, imbah diteliti urang, padatuan sorang ka Abu Jahal kada hakun. Kahandak ni padatuannya nang ini datu, ini keturunan. Sakali diteliti, ikam jua Abu Jahal, kada hakun. Nah, ini wahini anu pang, kawa dijual jadi duit, kaya Pak Haji nih. Maka aku keturunan wali sambilan. Ya Allah, balik teliti orang jua, Pak Haji pian asal mana? Amuntai lah, Pak Haji. Alabio, nah Alabio di mana ada sunan? Ada aja Pak Haji bahari sunannya. Sunannya tu bahari jalan angin. Imbah itu bakapal, bakamih sidin. Satitik banyu kamih tu kanapa kah jadi di situ? Hanya kada jadi anak masih untung. Ada babinian di gampung parut. Anja, aku katurunan anta. Kan kaitu lah. Hanya wahini banyak kaitu tuh. Handak supaya naik pangkat, supaya dipandang urang, supaya kena duitnya dihormati. Padahal kan Abu Jahal. Urang nang katurunan aja urang kada mencari. Kebajinan. Ya. Menuju panik, kenapa supan? Ta'alim urang nang pacangan diakui ini pada sorang, sorang ilmunya aja. Nah, aku umpamanya nang ini, aku katurunan nang ini. Ilmunya aja sorang berapa? Urang mangaji umpama nang diakui ini mangaji 10 tahun, 15 tahun di Makkah. Amaliyahnya pulang sampai nang 5 tahun kada keluar pada kamar. Sorang sejam aja kada ba-HP, sakit kepala. Sorang, ada urang tasbih bapuluh-puluh, ada sorang jangan tasbih, HP, baca doa aja HP. Nah, mantap kalau minta. Kan artinya al-ilmu bita'allum min lalu sebenarnya ujar sidin. Kanapa jadi Siti Aisyah ini tabuka? Karena sidin baparak lawan Nabi. Kita pang baparak teh supaya tabuka, baguru kita. Handak pintar baca Quran, baguru dulu, baparak dulu baca Quran. Nah, tahu sembahyang belajar, baparak belajar, arti baparak ini belajar. Nah, cukup aja lah. Kena pulang baja, anu, wah ini waktu sempat kena baja. Babaya mengikutin kerokon ajan orang. Ini jamnya bilang ngambuk, Pak. Wah ini maghrib jam 8 pagi. Ya. Jadi mun jam 9 kita pengajian, sajam aja kan sampai lagi sampai. Mudah-mudahan berkat dulu di dosa kita, Gusti Allah Taala. Mudah-mudahan lagi hajat kita di akhirat Allah dan hidup lagi beriman, mati pun musliman. Dan mudah-mudahan lagi di akhirat Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jannatul firdaus. Hadratin Nabi, Al-Fatihah.